ค่อยช่วงหน่อยละดีกว่าตอนติดวันแรกๆเยอะตอนติดวันแรกนี่คือเจ็บคอมากแล้วพูดแทบไม่ได้เลยแล้วก็ไข้ขึ้นด้วยมั้งตอนวันแรกๆแต่ตอนนี้ดีขึ้นเยอะอาการไข้ไม่มีแล้วเจ็บคอก็หายแล้วแต่ว่าก็ยังมีน้ำมูกในคอกับเสลดเยอะอยู่ก็จริงๆตอนตรวจก็มันก็ขึ้นแบบเข้มขีดเดียวแล้วก็อีกขีดหนึ่งจางๆเงี้ยก็เลยถือว่ายังไม่หาย100%ยังไม่หาย100%ต้องแบบพักอีกสัก2-3 วันอีกสักวัน2 วันก็ค่อยตรวจ ATK อีกรอบถ้าหายถ้าไม่มีสักขีดก็ถือว่าโอเคละ นี่ยังมึนๆอยู่เลยเนี่ยวันนี้จริงอาบิสมันรีดาวแล้วแหละแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ลงอาบิสเพราะว่าผมจะดองไว้ตอน BP มาเพราะว่าถ้าเราลงอาบิสไปก่อนที่ BP จะมาเนี่ยมันจะว่าไงดีมันไม่ทำย้อนหลังอะไอเควสที่ว่าเก็บดาวอาบิสได้9 ดาวเงี้ยก็เลยเก็บไว้ก่อนคือเควสประจำวันกับอาบิสเนี่ย BP มันไม่ทำย้อนหลังแต่ว่าไอ้พวกเควสเมืองเควสรายสัปดาห์มันทำย้อนหลังให้ก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ตอนนี้ตู้ก็ออกไปแล้วเซิร์ฟปิดตอนตี 5แล้วก็น่าจะแพท 3.2 ประมาณช่วง10 โมงเช้าเนี่ยตู้ก็ออกไปแล้วเนี่ยแต่ตู้ทาวรเนี่ยแต่ก็ไม่ต้องห่วงผมสรุปว่าผมดองได้54 โลนี่แหละจริงๆถ้าเราลงอาบิสนะแล้วก็ได้ไพโมเจมาอีก600แล้วก็วันนี้ผมว่าผมจะทำเควสตัวละครสักเควสหนึ่งอ่ะก็อาจจะได้เกือบ60 โลแหละประมาณ58-59 โลเนี่ย54 โลผมคำนวณแล้วตู้ตัวละครไม่น่าเกิน30 โลออกแน่นอนตัวอาวุธก็ไม่น่าเกิน20 โลเพราะตู้ตัวละคร53 โลไม่มีการันตีก็ยังไม่ได้เปิดมาเลยทุกวันเนี่ยข้ามดองมาตั้งแต่ตู้ไซโนแล้วมั้งแล้วก็ตู้อาวุธก็หลุดเลทได้หอกเจ็ดจากตู้หอกไซโนก็กดไป41 โลแล้วก็ถือว่าการันตีอาวุธหน้าตู้นะสุ่ม1 ใน 2ผมมีงบแค่การันตีเดียวแต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสอะเพราะว่าตู้ต่อไปเนี่ยมาจะเป็นนาฮิดะมาคู่กับโยอิมิยะแล้วอาวุธประจำตัวของ2 ตัวละครนี้ก็มาพร้อมกันคือไม่ว่าจะเปิดได้อาวุธอันไหนเนี่ยก็ถือว่ามีคนใช้แน่นอนนะผมเลยไม่ค่อยซีเรียสแล้วก็พอเปิดได้ทั้งตัวละครแล้วอาวุธแล้วก็จะไปรอตู้ชายเลยตู้รีรันตู้ครึ่งหลังคอนเฟิร์มมาแล้วคือยาเอกกับชายรีรันยาเอกผมมีแล้วแต่ชายไม่มีก็จะรอเปิดชายแต่ถ้าสมมติผมเปิดชายแล้วหลุดเลทเนี่ยอาจจะข้ามไปเลยคือจริงหมีมันสปอยมาคร่าวๆเลยว่า 3.3 เนี่ยไอซาคารามุตกับไอฟารุซันจะมาเนี่ยแต่ผมคงข้ามอ่ะผมว่าถ้าผมหลุดเลทตู้ชายผมจะไปรอเซียวเลยเพราะว่าผมมีอาร์ติแฟกต์กับอาวุธพร้อมแล้วทั้ง2 ตัวเลยเนี่ยผมมีหอกเจด2 อันเนี่ยก็เลยแบบไว้รอเซียวแล้วเซียว
แล้วก็มีอาร์ติแฟกต์พร้อมผมขี้เกียจฟาร์มเวอร์มิเลียนเนี่ยก็เลยแบบวางแผนว่าจะให้เซียวใส่2 กา 2 ชิเมจะได้เอาทรัพยากรไปทำตัวอื่นคือพอได้เซียวมาเราก็แค่ปั้นเลเวลกับทาเลนต์จบละเดี๋ยวผมค่อยไปฟาร์มของอัพตัวเนี่ยถ้วยลมหมวกขี้ดาเมจอันนี้มันลงความชำนาญธาตุเยอะไปหน่อยก็ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่แต่คือสแตทมันก็บาลานซ์ละ เซียวมันโตเป็นครีเลทผมคำนวณแล้วก็ถ้าสแตทประมาณเนี้ยจะเซียวครีเลทจะ72แล้วก็ยาก็พอใช้ด้วยยามันใช้140พอดีเงี้ยผมก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วไงไม่ต้องไปฟาร์มเบอร์มิเลียนทั้งเซตไม่ต้องไปทำ2 ลม 2 กาเพราะว่า2 ลม 2 กาเนี่ยมันไม่ได้ต่างจาก2 กา 2 ชิเมเท่าไหร่ก็แต่ถ้าสมมติผมได้ชายนะชายผมมีของใส่อยู่ที่เอลอยอยู่ก็มี2 น้ำ2 ชิเมมันเป็นของเหลือจากฟาร์มให้ไอโตะก็ไม่รู้จะเอาไปให้ตัวไหนใส่ละจริงๆก็รอใช้นี่แหละไอยาโตะก็มีเซตน้ำ4 ชิ้นอีกเซตหนึ่งอยู่เลยอะไรแบบเอาสักเควสหนึ่งเลยพอดีผมกินยาไปแล้ววันนี้เลยแบบมึนๆไทนาริไซโนนิโลเอานีโลแล้วกันไหมไทนารีก็ได้ดองมาตั้งแต่ 3.0 แล้ววันนี้เราไหวแค่เควสเดียวจริงๆแหละเดี๋ยวผมพิมพ์ไว้ก่อนเผื่อมีใครเพิ่งเข้ามาดูทีหลังนะแต่ตอนนี้ดีขึ้นเยอะแต่ก็ยังเสียงแหบๆอยู่ด้วยแหละรู้สึกแย่จังไม่เป็นไรเอาสักเควสหนึ่งก่อนนะตอนนั้นฤทธิ์ยามันคงทำให้เราง่วงมากแล้วแล้วค่อยนอนเราจะค่อยๆอ่านไปเรื่อยๆนะ Traveler, you've come at a good time. Wait, this sounds like another commission. It is as you say. The commission this time around is of high importance. It pertains to the safety of the Avidia Forest's inhabitants. Huh? What happened? Not long ago, we received word that a section of the Avidia Forest seems to have become contaminated. Contaminated? You mean a new withering zone? I don't know about the specifics, but I hear that strange things are happening to people who cross through that region.
The Avidia Forest inhabitants won't leave their homes so easily. If we allow this contaminated region to expand, that's why I want to ask you to investigate the situation. Even if all you can do is stop the contamination from spreading, that will still save many people. This is forest business. Maybe Tainari will know something. Let's go find him. ปัญหาที่ไม่มีคำตอบ สอบถามเหตุการณ์จากไทนาริเลซินเราเพิ่งผ่านไปนะ เอาไปลงเลไลช่วงนี้ผมลงเลไลสมุด XP บ่อยนะผมจะเตรียมของอัพนาฮิดะเลย จริงๆยังฟาร์มดอกบัวไม่หมดเลย ดอกบัวมันเก็บยากเหลือเกินแล้วขี้เกียจฟาร์มมากเพิ่งฟาร์มได้60 อันอยู่เลย มันใช้มา100 กว่าอันมั้ง165มั้งถ้าจะไม่ผิดต้องไปฟาร์มดอกบัว มันเก็บยากพอๆกับไอ้ดอกไม้อัพฉีๆเลยอะ This is where you've been, Tainari? That's... Shh. Keep your voice down. Tainari, everything's spinning. Am I going to die? Tell Mom that I should have listened to her. And tell Suna that I'm sorry for breaking her toy. Tainari, I heard that people turn into birds after they die. Is that true? What happened? Tainari, is he? Okay, enough nonsense. You just have a small fever. Take your medication and rest. You'll be bouncing off the walls in no time. อ๋อเป็นไข้ Really? Then can you keep the thing about the toy a secret for now? No can do. You're a big kid now. Once you've recovered, go and apologize. Oh. Hey, let me ask you something. I recall that you're usually pretty healthy. How did you get this sick all of a sudden? ลาก่อนมาทักทาย แค่นี้ละสวัสดีครับผม ตู้สการามุดก็โดนสปอยมันละ I don't know either. Mom's been telling me not to play in the forest. สวัสดีครับ Just ผม wanted to look inside. จริงๆช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ไลฟ์เท่าไหร่ฮะเพราะว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนผมไม่สบายติดโควิด แล้วก็แบบวันนี้ค่อยมาช่วงแล้วก็แบบก็ยังไม่ลงอาบิสอะเพราะว่ารอ BP มันรีก่อนนะไม่งั้นมันไม่ได้เควส BP It's different from before. I got lost and went around in a huge circle. After I got out, I started feeling dizzy. ตามมาจากช่องเกนชินไม่ใช่เกมมือถือ Could it Yeah. be? So that's how this whole mess happened. Anyway, go rest. No running around until I say so, got it? Traveler, Paimon, let's step out for now. แต่ก็อาการดีขึ้น Mr. เยอะเลย Forest เรา Watcher, how is my son? I gave him some antipyretics. Let him rest here for a while. I told him that he would feel better after some medicine and rest, but I only said that to comfort him. His symptoms resemble a fever, but something else is causing them. They seem more akin to a disruption in his psyche. Antipyretics won't be of much use. What do we do? Mr. Forest Watcher, you have to help him. If memory serves, a plant called Vasanti grass can help soothe the mind. A small number grow in arid deserts. They usually look like shriveled weeds, but can be revitalized with a splash of water. They're expensive and unable to grow in the Avidia forest's climate, so I don't have any on hand. I'll ask the caravans. Go find Kale, have her prepare medicinal tools and a set of traveling gear for me. All right. Thank you. Contaminated region, huh?
Is that why you two are also here? Yep. Is it a new withering zone? Doesn't seem like one. Whether you look at scale, internal conditions, or resultant effects, they're completely different. The only thing they have in common is that they aren't welcome. This nuisance made itself home in the Avidya forest. We feel the same way. All right. Let's contact the caravans first and purchase some Vasanti grass. We can also ask about the contaminated region. There's no time to waste. We have to move quickly. พื้นที่ปนเปื้อนเยี่ยมสงสัยเราต้องทำให้คนรู้จากเราจากตอนเราไปคอมเมนต์ในช่องเกมชิไม่เกมมือถือบ้างเนี่ยหรือช่องอื่นๆด้วยเราดองได้54 โลแล้วอันนี้ผมรอเพราะว่าถ้าเราลงอาบิสเลยแล้วเนี่ยมันไม่ได้เควสบีพีอะเวลาบีพีมันมาซึ่งเซิร์ฟปิดตี 5แล้วก็อัพแพท10 โมงเช้านะก็ถ้าผมจริงๆถ้าผมทำเควสไทนารีผ่านนะเนี่ยแล้วก็รวมกับลงอาบิสเลยเนี่ยผมน่าจะดองแล้วก็ถ้ามันเปิดเซิร์ฟเนี่ยมันก็น่าจะแจกไพโมเจมอีกผมคิดว่าผมน่าจะดองได้ประมาณ60 โลก่อนเปิดอะแล้วก็แบบผมอาจจะไลฟ์เปิดตู้นาฮิดะเลยเปิดตู้นาฮิดะก่อนแล้วตามด้วยอาวุธนะแต่คือว่าตู้อาวุธเนี่ยผมหลุดเลทได้หอกไพโมเดียล7จากหอกไซโนฉะนั้นผมมีการันตีอาวุธคือได้อาวุธหน้าตู้แน่นอนแต่ว่าสุ่มระหว่างอาวุธประจำตัวของนาฮิดะกับธนูโยอิมิยะแต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะคือจริงๆผมมีงบแค่การันตีเดียวเองอะแล้วก็แบบก็ถ้าได้อาวุธมาแล้วได้ทั้งนาฮิดะแล้วก็อาวุธมาเนี่ยก็จะไปรอเปิดชายอย่างที่บอกแล้วก็ถ้าหลุดชายก็จะไปรอเปิดเซียวเลยเพราะว่าผมมีอาร์ติแฟกต์กับอาวุธรองรับ2 ตัวนี้อยู่ผมว่าจะข้ามเวนเดอร์ข้ามซาคารามุดไปนะจริงๆก็อยากได้ซาคารามุดกับอะไรนะฟารุซานอยู่แต่ก็ไม่รู้ไว้รอรีรันรอบหน้าก็ได้ไม่รีบร้อนแต่ตัวเก่าเนี่ยผมอยากได้ตัวเก่าๆรีรันไล่เก็บให้หมดเพราะว่ามันหาของอัพง่ายด้วยมั้งเนี่ยก็มีอาร์ติแฟกต์อยู่ที่เอลอยเป็นที่เตรียมไว้ให้ชายเตรียมไว้ชายเซตหนึ่งแล้วก็ของที่เตรียมไว้เซียวอีกเซตหนึ่งแบบไม่ต้องไปฟาร์มแฟกใหม่เลยได้ตัวมาคือก็แค่ไปคือผมอาจจะต้องไปฟาร์มบอสอะไรไว้เนี่ยแบบได้ตัวมาก็แค่อัพเลเวลกับอัพทาเลนต์พอของบอสกับของอัพทาเลนต์คือตัวละครใหม่ๆเนี่ยผมรู้สึกไม่ค่อยชอบตัวที่มันชอบใช้ของบอสใหม่ไม่ค่อยมีตัวที่ใช้ของบอสเก่าเลยทีนี้ผมน่าจะมีของบอสเหลือจากตอนที่ทำให้ตัวเก่าๆอย่างเช่นหอยที่ใช้อัพชายมันใช้ของแบบเดียวกับอัพเยหลันก็ผมอัพเยหลัน90แล้วก็อาจจะมีหอยเหลือมาอัพชายได้อะไรทำนองนั้นเนี่ยก็แต่ผมคิดว่าผมคงเปิดเซียวบ้างถ้าสมมติผมหลุดตู้ชายนะอย่างน้อยเซียวจะได้มีหอกประจำตัวใช้สักทีเนี่ยมีหอกไพโมเดียล7 2 งานแล้วเนี่ยอัพ90มาทั้งคู่เนี่ยก็จะให้เซียวใช้อันนึงแหละแล้วก็ไรเดนก็ใช้ไปไรเดนผมขี้เกียจเปิดหาหอกประจำตัวเพราะว่าเปลี่ยนหอกทีมันต้องลื้อแฟกใหม่ยกเซตอะแล้วหอกประจำตัวมันบาลานซ์แฟกยากมันปั้นคริเรทยากจะขาดหนักเลยคริเรทกับคลิปดาเมจอะคือถ้าไรเดนใส่หอกประจำตัวดีที่ทำคริ70 ต่อ 140ได้เนี่ยคือตีแฟกแม่งต้องโหดจริงอะแล้วถ้าสมมติไรเดนรีไลน์มาผมไม่เปิดหาหอกประจำตัวแต่ว่าเปิด 42 พอแล้ว Do you have any? แต่ก็คงไม่อะผมรู้สึกว่า40มันก็จบคอนเทนต์ได้แล้วเอาไปเปิดตัวละครให้มีตัวละครใช้งานเยอะๆดีกว่า I'm sorry, Mr. Forest Watcher, but we've been closed for the past few days. Closed?
Now that's odd. It's my first time hearing you say something like that. It's a long story. Some of our goods were stolen recently. They were mechanical parts that we got from the academia. Although they're old models, they still fetch a good price on the market. Our caravans had to pull together Mora to afford those parts. Now that they've been lost, we'll likely come up short this trip. All the merchants talked it over and we decided to raise the prices of our remaining inventory. I don't get it. If these goods are so important, then why not think of a way to get them back? Raising prices won't solve anything. At best, you're shoving the consequences of the robbery onto your customers. Mr. Forest Watcher, it's not that we don't want to. It's just the thief disappeared into the deepest parts of the forest. We asked around, and apparently the forest has been very unusual as of late. We can't keep waiting out here for the thief to come out. All we could do is come up with another solution. So the bandit hid in the contaminated region after stealing those mechanical parts. How many people were there in total? Were they not affected by the contaminated region? That crook came from the contaminated region. As for how many, there were... No people? Even if I tell you, you might not believe me. Fine. The thief that stole our parts was a huge mechanical crab. What the heck? The Avidia Forest has creatures like that? To be honest, I'd rather not think about it. It moved too skillfully to be new at this. It came out of nowhere. Before we could react, it swiped our goods and ran away. We were all shocked. By the time we came to our senses, the thief was already long gone. เป็นหุ่นประเภทลูนเปล่าวะ I see. If we help you retrieve your stolen goods, then business will return to normal? Oh, but of course! Not only that, but you'll become one of our caravan's VIPs! Enough. Tell me something that's actually useful. Any leads on that mechanical crab? Maybe one. After our goods were stolen, we specifically got someone to assess the situation. If you're interested, you can go and talk to them. All right. We'll go and have a word. I heard from the caravanners that there have been a lot of robberies lately, but we haven't been affected. We don't normally see the mechanical crab, and it doesn't disturb our daily lives. It only shows up when the caravans are here, and it runs back to the contaminated region after it's done making a mess. You haven't tried capturing it? We have, but it's too agile and fast. However, we did unexpectedly learn something the last time we tried to capture it. It apparently lives in the deepest part of the forest, so instead of immediately moving its spoils, it first hides them nearby. Once its stash grows large enough, it moves everything in one go. You'll have to move fast if you want those goods back. ปูจักกลเหรอคล้ายๆพวกตระกูลลูนมั้ง That mechanical crab is fast, strong, and a pain to deal with. 10 of us might not even be able to take that thing head on. Didn't the academia ban research on mechanical life forms years ago? Our salaries even got slashed because of it. Who would have thought that that robber wasn't a human, but a mechanical crab? คนขโมยไม่ใช่คนเยี่ยมเลย After the goods were stolen, I made multiple inquiries with nearby caravans and residents. It turns out that many others have also been robbed by that crooked crab. However, the crab only seems to be interested in machinery. Doesn't even bat an eye at other valuables. A caravan carrying a large amount of Mora had an uneventful trip, but another caravan had a child whose metal toy was taken. Whatever the case, that thing is a scourge. We'll eventually think of a way to get rid of it. ขโมยของเล่นเด็กด้วยเหรอ ตลกดีว่ะหุ่นเชี่ยอะไรวะเนี่ย How are things? Did you make it? We learned of its behaviors, but much still remains unclear. Assuming normal operational status, mechanical constructs generally act according to their given commands. If I were its owner, I'd command it to steal more valuable things. Or the Mora you made. That would be the most efficient method. But it only goes after mechanical components.
This doesn't make any sense. Right. It's really weird. So, you all found a way to retrieve our goods? Do you have any more mechanical parts with you? Yes, I still have a small bag of samples. They weren't taken since I keep them on me at all times. Oh, are you planning to... Under constant external conditions, organisms rarely initiate changes in their habits. Here's what we know so far. It has a mechanical composition, it lives in the contaminated region, and it comes out to steal mechanical components. If we have said components, we can lure it out, capture it, and then make observations for further conclusions. Well, chatting like this won't get us anywhere. We're only wasting time. You're right. We don't have any other options right now. This bag of samples is all yours, Mr. Forest Watcher. If you can get our goods back, the caravans will reward you generously. We don't need anything in return, but I'll be keeping this bag. I may have other uses for it later. We'll also need to borrow a sumpter beast. Our act has to be convincing if we want the crab to fall for it. Oh, yeah, no problem at all. If it means getting our things back, you can even borrow me to... I'll have to decline that offer. Anyway, we'll use the mechanical components and sumpter beast to pose as a transiting caravan and lure out the crab. Once it appears, จะล่อหุ่นมาเนี่ย I leave the timing to you. Don't worry, we're professionals. เราก็ต้องร่วมมือกับไทนาเรียถ้าสมมติผมได้นาฮีดามาแล้วเนี่ยแล้วก็แบบไปรอสุ่มตู้ชายรีรันเงี้ยถ้าสุ่มตู้ชายแล้วหลุดเลทนี่อยากให้หลุดเลทเป็นไทนารีมากเลยโคตรเสียดายเลยตอนไทนารีมาในตู้ของตัวเองเนี่ยผมสุ่มไทนารีแล้วแม่งหลุดเลทเป็นฉีเป็นอะไรที่เชี่ยมากแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะอย่างน้อยก็มีการันตีไว้ให้ไดฮีดาแล้วกันเนาะ Looking at the trade routes and the contaminated region's current perimeter, Then let's get to it. We'll definitely capture that criminal crab. Okay. We'll start from here and have the sumpter beast with the components on board lead the way. This sumpter beast isn't familiar with us yet, so be calm and take your time with it. The sumpter beast went ahead. Let's keep up with it. ชอบไปตัวนี้จริง Why did it stop? Looks like it's loafing around. Or maybe it's hungry. ๆจดหมายอะไรวะเฮ้ยวันเกิดเสียงหลิงด้วยแฮปปี้เบิร์ดเดย์เสียงหลิง Wherever in this world I roam. The caravanners grew disheartened after their goods were stolen, so they probably didn't feed their animals as scheduled. Let's give it something to eat. All right, it's moving again.เนี่ยหุ่นตอนนี้ Did you hear something? Ah! Is that the mechanical crab the caravan was talking about? It's It looks strong. Be careful. ไม่มีปัญหา Stabilize. hold the line. Rise. Just try to escape this time, you naughty caravan robbing crab! Hey, playing dumb won't save you. Spill it! Why are you stealing so many mechanical parts? It doesn't seem capable of comprehending complex questions. Keep an eye on it. I'll search around the area for the caravan's goods. I don't know why you're stealing mechanical parts, but they don't belong to you. Stolen items must be returned to their rightful owners. Any objections? เข้าใจภาษาคนด้วยวะ You came from the depths of the contaminated region, right?
How about you help us with something? If you take us there, I'll give you some mechanical parts as a reward. It reacted. We can't be certain yet. Its excitement may be a simple programmed response upon seeing mechanical components. Okay, so you want the crab to lead us into the contaminated region? That's right. The contaminated region has a large and currently expanding perimeter, so it would be difficult to conduct a thorough search. If we charge straight in, we'll get lost like headless pigeons. Also, our new friend here seems to be full of secrets. I've been studying this contaminated region recently, and I have a hypothesis of my own. So to be absolutely safe, it would be best to have a guide lead the way. Paimon gets it now. Does the scuttler understand what you're saying? It doesn't have to, as long as it isn't hostile towards us. I gave it some components that it will definitely take back to the contaminated region. So long as it doesn't attack us, we can simply follow along. It seems to be really happy. Listen to me. Wait for us here. No running off. We'll be back soon. If you're still here when we return, I'll give you another mechanical part as a reward. Understood? I'm not sure, but our priorities are to retrieve the mechanical components and to purchase Vasanti grass to make medicine with. We should return, but before we do, we need to set up a few traps. Can't have that crab escaping.เอาของไปคืนก่อน ดีงาม สวัสดีครับผม Oh! Oh! อันนี้คือก็ว่าจะทำเควสไทนารีให้เสร็จแล้วก็ว่าจะไปนอนแล้ว ก็ไว้เจอกันอีกทีตอนแพท 3.2 ฮะ These are the mechanical parts that were stolen! You really got them back for us! ผมน่าจะดองได้เกือบ60 โลแล้วมั้งถ้าตู้มานะ Thank you all so very much. I don't know how I can repay you. Wait, didn't you want to purchase Vasanti grass? Don't worry about the price. They're on the house. How many do you need? 2 is enough. No, that won't do. Here, I'll throw in some more. No need. I've already received a reward from you. Reward? You mean that bag of mechanical parts? They aren't worth much compared to this merchandise. But those parts are very useful to me. Just like the Vasanti grass. I retrieved the things you needed, and you gave me what I needed in return. We're even. Oh, and before we go, just a reminder, the forest has an intricate and biodiverse ecosystem. Even if there were no mechanical crabs, other dangers are still present. Take caution on this route. Noted. Thank you all ever so much. Let's return to the village. The earlier we can give the child medicine, the sooner he'll start feeling better. เราต้องรีบเคลียร์ ก็หวังว่าเควสไทนารียังจะไม่ยาวนะ เราจะได้รีบไปนอนเคี่ยวคงไม่น่ายาวแบบเควสหลักนะ ถ้ายาวแบบเควสหลักนี่ตายเลยอะเอาจริง แล้ววันนี้เซิร์ฟปิดตอนตี 5ด้วย แล้วก็อัพแพทประมาณช่วง 10 โมงเช้าเนี่ยดองไว้แล้ว แต่อาบิสยังไม่ได้ลงไงเพราะว่าเดี๋ยวไม่ได้เควส BP มันย้อนหลังให้แค่เฉพาะเควสรายสัปดาห์อย่างเช่นตีบอสรายสัปดาห์3 ครั้งกับเควสเมืองอะไรพวกเนี้ยคราฟแร่20 อันอะไรพวกเนี้ยมันทำย้อนหลังได้แต่ว่าไอ้อาบิสเนี่ยมันต้องรอก่อนนะจริงๆผมลืมไปเลยผมควรจะดองโควต้าบอสไว้ให้ Hi there, traveler. ไว้ตีซาคารามุดเนี่ยแต่ไม่ได้ทำเลย
นาฮิดะเห็นว่ามันใช้ของมอส Master, สคารา I มุสมั้ง prepared the pharmaceutical equipment. ในการ Do นับ you ทาเล need น me to help grind the medicine? No need. A precise dosage is required this time, so I'll do it myself. Oh. Okay. But once I'm done, you can deliver the medication to the child. He gets a little nervous when I'm around for too long. I don't think he finds me very approachable. I'll go prepare the medication. Traveler, give me a hand. ผสมยากับไทนาริ How is he? Doing any better? I feel like he's doing a lot better, and his temperature is returning to normal. That's wonderful! Oh yeah. He asked me to tell you that Suna came by earlier, and he told her everything about the toy. Suna didn't get mad, so he wanted to thank you. Can I ask what happened? It's nothing. Did you prepare the traveling gear I asked you to? Of course I did. Are you going somewhere far? Yes, we're going to the contaminated region. Judging by its size, we will likely have to stay overnight. I'm leaving everything to you while I'm gone. Huh? But I can't even begin to compare to you. Many things are learned by doing. And once they've been done, you'll realize they weren't as difficult as you once thought they were. Deal with problems as you yourself see fit. You don't have to emulate me. That's right. You'll do great, Kale. All right. Then I'll do my best. Master, Traveler, Paimon, take care of yourselves. We'll be all right. You'll understand the reason for this excursion once we arrive at the contaminated region. You put too much confidence in me. Anyway, like you said, things will likely be uneventful. Let's return and find that crab. เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเตรียมทีมไว้เดี๋ยว เอาขอเลขไปด้วยเดี๋ยวเผื่อมันต้องใช้ธาตุไม้ใน I'll การ ensure แก้ your พัซเซิล safety. Elazar is a truly troublesome illness. Elazar is a truly troublesome illness. I'm feeling all right today. I'll take the chance to try to get some more done than usual. Elazar is a truly troublesome illness. Elazar is a truly troublesome illness. When I don't have much to keep me occupied, Elazar is a truly old thought patterns troublesome start to creep illness. back in, and as soon as I start talking about it, the flashbacks start. Elazar is a truly troublesome illness.
Elazar is a truly troublesome illness. How many Rupeshbah mushrooms do I need to sell before I can find a proper town? Elazar is a truly troublesome illness. Elazar is a truly troublesome illness. I'm feeling all right today. I'll take the chance to try to get some more done than usual. Elazar is a truly troublesome illness. How many Rupeshbah mushrooms do I need to sell before I can find a proper town? Okay. มาละเอาคอเล่ไปด้วยเพื่อเราจะเจอพัซเซิลที่มันต้องใช้ตัวธาตุไม้คิดไว้เล่นๆแหละค่อยชวนหน่อยแต่วันนี้ต้องกินน้ำเยอะหน่อยแล้วเสียงแหบๆอีเลยแต่คิดว่าสักวัน2 วันน่าจะหายแล้วโควิดเนี่ยติดมาเกือบอาทิตย์ We're here. It should be... Huh? Where's the crab? Did it secretly scuttle away? The traps weren't triggered. You honored our agreement and waited here until we returned. As such, I'll hold up my end and give you another mechanical part. Keep it safe. I'm not giving you another one if you lose it. Glad you're satisfied. If you want more mechanical parts, take us deeper into the contaminated region. I want to see what happened there. What caused the Avidya forest to become like this? ทำไมเพลงมันรู้สึกอย่างนี้วะ So this is the contaminated region that everyone's been talking about. It's like really creepy. And Do you feel unwell at all? Good. It's as I predicted. Elemental power confers a degree of resistance against the contaminated region's influence. how do you know that? I haven't entered the contaminated region for a proper investigation, but I've conducted quite a few controlled experiments. My observations during our time here have all but confirmed my hypothesis. Look at these flowers. How are they different from normal? This flower species is formally known as the Sumeru rose. They're sensitive to ley lines and emit varying amounts of light in response. Excessive brightness indicates a dangerous level of ley line activity in the surrounding area. From the looks of things, the ley lines around here are already out of control. You're saying the contamination here is coming from ley lines? เลไลน์ Can't ซะด้วย confirm that right now, but I think that is the case. Let's take another look around and see if we can discover more clues. ปกติในเรื่องมันให้คอลเล่เฝ้าคนไข้ไว้ You know, แต่นี่เราคอล we เล่มาด้วย haven't seen any animals this entire time. The bird
are a lot of foxes. This contaminated region currently appears to have a critical efflux of ley line energy, which is probably the root cause of the patient's cognitive disturbances. Some animals have keen awareness. They sensed something abnormal in this area and fled. Leaky ley line sure can cause a lot of damage, huh? Like how plants have preferred growth conditions, we also gradually habituate to our surrounding environment. Climate, temperature, humidity, intensity of ley line energies. When people live under fixed conditions, they reach a sort of homeostasis with their environment. This equilibrium is broken when the surrounding environment abruptly changes. If normal fluctuations in temperature occur, then our bodies automatically adjust. However, the average person cannot adapt to changes in ley line energy. Then why are we okay? I'm not sure why you are, but she and I are fine because our elemental capabilities allow us to adapt to this kind of change. Of course, it's not a good idea to spend too much time in areas with concentrated ley line energy. The only one who can freely traverse this place is probably the mechanical crab. That's about it for the investigation. Help me find an open space. I want to... สวัสดีครับผม ลุนสวรรค์เลยนะ วันนี้ก็อาจจะไลฟ์ไม่ยาวเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมแค่มาเก็บเควสแทนารีแหละ แล้วก็ว่าจะนอนแล้วก็ไว้เจอกันอีกทีตอนอัพแพทช์ใหม่นะ ก็ผมรอที่จะเปิดตู้นาฮิดะแล้ว มีการันตีพร้อม ก็ไม่รู้สิ จะว่าไงดีอาการผมก็ยังไม่หายดีเท่าไหร่ด้วยติดโควิดมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว Environment, no wind. Target parameters, normal. Setup complete. Excellent. Looks like it's working. What's this? A purification device that I made. It can absorb excess ley line energy and temporarily stabilize an area. รอยาอีกคนเดียวเลยครับ ขอให้ได้นะฮะ ผมเป็นมาที่หนึ่งแล้ว แต่ว่าตอนวันแรกๆเนี่ยผมอาการแย่กว่านี้อะตอนวันแรกๆนี่คือแบบไข้ขึ้นไม่พอเจ็บคอมากๆจนพูดแทบจะไม่ได้เลย แต่ตอนนี้ก็ไข้กับเจ็บคอหายแล้วแต่ว่าก็ยังมีน้ำมูกแล้วก็เสียงแหบๆอยู่ What a neat thing! ก็เลยมาไล่เก็บเควส Let's set a bar and cover the entire region. I wouldn't mind if that would actually work. Unfortunately, once this contamination is present, it isn't something that a few purification devices can fix. คือตอนนี้ตู้มันคอนเฟิร์มไปแล้วครึ่งแรกเป็นนาฮิดะกับโยยมิยะนะแล้วก็ครึ่งหลังเป็นยาเอกกับชาย ก็ผมว่าจะเปิดนาฮิดะก่อนนะแล้วก็ไพโมเจมเหลือมาเปิดอาวุธ แล้วก็พอได้2 อย่างนี้ผมก็ว่าจะไปรอเปิดชาย เพราะว่าใหญ่มีตั้งแต่ตู้แรกแล้ว The purification devices have their limits. At best, they can only prevent the contaminated region from expanding temporarily. If we want to permanently eradicate the contamination from the ley line effluents, we'll need to tackle the source. สุ่มไว้ดองไว้100 โลนะน่าจะได้นะ ก็ขอให้โชคดีนะ That's right. Huh? The mechanical crab is acting a little strange. Something's approaching. จ So ระเข้ that's it. Now that the ley line energy has stabilized, the monsters that had left are starting to return. Get rid of them quickly. Don't let them get close to the purification device. จระเข้มา The wind knows me. Sap fallen leaves, adorn my night. อ้าว อันตีทีเดียวหายเลย Whew. That's all of them. Hey! Where are you? Wait for us! Let's hurry and keep up.
keep up. Help! Help! มาเจออะไรตรงนี้วันนี้ Spare me. Please spare me. Hey, are you okay? These injuries are superficial. Don't move, I'll patch you up. Who are you all? What happened to those mechanical monsters? เพิ่งโหลดมาเล่นช่วงไรเดนแต่ไม่ทัน แต่สุ่มได้ทองแล้วหลุดเรทตอนนี้เลยมีการันตีน่าจะได้แหละ ปกติมันการันตีที่ 90 นะ แต่ว่าช่วงมัน 75 ขึ้นไปก็น่าจะออกแล้วนะ Don't worry, we took care of him. โอกาสออก 5 ดาวมัน 0.6% แต่ว่าพอช่วงโลมัน 75 ขึ้นไปมันโอกาสมันออกสูงมากประมาณ 20-30% ได้ Oh, good. That's good. It's a monster! Hurry, attack it! How do we explain this? Krabby here isn't a bad guy. It heard you shouting for help and brought us here to rescue you. It's faking it. It has to be. Maybe it's gonna partner up with the other mechanical monsters and kill me. Do you know what's inside the forest? It's all crawling with mechanical freaks. I just came here to pick herbs, but I accidentally went into the contaminated region and almost died. I gotta get out of here. Ah, yes. I have to escape. Be careful. These mechanical life forms are up to no good. It'd be best if you stayed far, far away from them. No wonder the academia wanted to completely ban the existence of mechanical life forms. Are you okay? ก็ผมว่าได้แน่นอนฮะเอาใจช่วยฮะ เควสนี้เป็นเควสนี้เรื่องของตัวละครไทนารีฮะ His inarticulate speech and bodily tremors indicate psyche disruption. He's been inside the contaminated region for too long. We've purified the ley line energy over there. Follow this path out and you'll soon see the village. คือผมทำเควสหลักกับเควสลูกเรียบร้อยแล้วแต่ว่าแบบเควสเนื้อเรื่องของตัวละครผมยังดองไว้อยู่เลยก็เลยแบบมาไล่เคลียร์ฮะแต่วันนี้ผมคงเอาแค่ของไทนารีอยู่นะมันจริงๆผมมีของไซโนกับของนีโรค้างอยู่ At that point, someone will bring him to Kale for help. I already prepared medication that will return him to normal. So you think you did a good job and want a part as your reward? It's so hard to understand. Alright, regardless of what you're thinking, you did. That's why I'll give you another mechanical part. Need any help with it? Guess not. Well, make sure to hang on to it. What was going through your owner's mind when he made you, I wonder? You're like a giant mechanical crab on the outside and a fluffy little hamster on the inside. คนชอบเรียกพี่ติ๊ก แต่จริงๆเขาอ่านไทนารี And also, how do you feel about that person saying that you're as evil as the other mechanical life forms? Okay, it definitely doesn't understand you. It seems like it possesses limited understanding only towards matters related to mechanical components. Help others to get parts. That's probably its thought process. As for why it, or rather its owner, is collecting so many components, I'm not sure. คือเนื้อเรื่องมันเหมือนว่าแบบไทนารีกับไซโนเดี๋ยวแบบชอบเล่นมุกใส่กัน แล้วก็ไทนารีเป็นคนที่ปากร้ายมาก
ปากจัด It's getting late, so let's set up camp for the night. We'll explore further tomorrow. พี่ติ๊กปากจัดอะไรทำนองนั้น ส่วนไซโน่ชอบเล่นมุกตลกฝืด ผมยังไม่ได้เล่นเรื่องไซโน่เลยเนี่ยกำลังทำวันนี้อยู่ แล้วก็ เดี๋ยวไซโน่กับนีโรค่อยมาทีหลังครับ เพราะวันนี้ผมไหวแค่ไทนาเรียอย่างเดียว Hey, over here. เฮ้ทางนี้ Come on, you big lummox. Raise your head and look up. นี่ไง เจอละ บทสนทนานี้ ด่าเราเจ้าโง่เลยอะ บอกแล้วพี่ติ๊กเราปากแซบจริง Let's set up camp here. Alright, Paimon also thinks it's a good spot. Oh. Any particular reason? This place is perfect to put up a big tent. We can also set up a cooking pot and cook tons of delicious food. You're not wrong, but the primary reason for choosing this place is because its higher elevation keeps us away from the water vapor below. Rainforests are very wet. You should always be careful when spending the night in damp places. For the next tasks at hand, let's divide and conquer. I'll set up the tent, you'll be in charge of making the fire, and Paimon will forage for edibles nearby. Leave it to Paimon. Paimon's a pro. I'm not expecting that much. Just... That's right. You can use rushes to start a fire in the wilderness. Their piths are relatively dry and can be readily set aflame. The downside is that they produce a lot of smoke. Traveler, Tainari, Paimon couldn't find any เนี่ย food. ไพมอนก็เรียกเขาว่าไทนาริ Paimon didn't know that rainforest had so many interesting plants until we came here. There were all sort of weird-looking mushrooms, but Paimon didn't know which ones were edible. Paimon also saw wild berries on the ground, and Paimon was gonna fly over and pick them up, but Those were probably dead leaf butterflies. They camouflage as dead leaves to evade predators. ผีเสื้อใบไม้ My guess is that they mistook you for a bird when you flew over, so they fled. Little did they know that you were more scared than they were. คิดว่าไพมอนเป็นนกว่ะ Never mind. The tent's up, so you two go rest. I'll forage for food. Oh, you found some already. อ้าว หุ่นนี่แม่งแปลของผลไม้ว่ะ ดูมีประโยชน์กว่าไพมอนอีกแค่ hey! Paimon understands it this time. It wants mechanical parts again. Sorry, no part this time. That task wasn't important enough. If every little thing resulted in a reward, then it might start to take advantage of the system. I'll note little things like this and give a cumulative reward at a later time. That is one reason. หุ่นเศร้าเป็นด้วย It looks really sad. After some further thought, it might come up with some weird misunderstanding if I don't give it something. I'm off to prepare dinner. We'll take shifts on lookout duty tonight. You two can sleep first. I'll wake you up later. We need lookouts? Yes. Even though most animals fled because of the ley lines, we can't completely let down our guard. คุยกับหุ่นรู้เรื่องนี่ไม่ธรรมดาว่ะ It's settled then. พี่ติ๊กเรา I'll set up some pest repelling devices so poisonous insects don't come crawling into the tent. Have a good night. Not too good, though. เห็นนะ เมื่อกี้เราแคปรูปไว้อยู่ กดวางเอ๊ะทำไม เจ้าโง่เงยหน้าสิ มองขึ้นข้างบน พี่ติ๊กเราปากแซบจริง
Everything's in place and they've taken the bait. Yes. Now to start reeling them in. ตั้งแต่เล่นมาส่วนใหญ่ไพมอนจะเป็นคนพูดเราแทบทั้งหมดเลยใช่หลายเควสเนี่ยคือแบบไพมอนพูดทั้งนั้นนะเราที่แทบจะเป็นใบ้ตลอดตรงนี้มีอะไรวะเฮ้ยมีกล่องวะเราไม่ได้มาเก็บตรงนี้เหรอ All yours, should you have any use for them. แปลกจังPaimon's getting sleepy. It's been a while since we camped outside like this. This is like when we just started adventuring together. Nighty night. พยายามอยู่บนจนจบนะตื่นแล้วเย่ You're awake earlier than I expected. Did you sleep well? That's good. I was worried that you two wouldn't be able to sleep, so I specially used 2 of my homemade incenses. Don't worry. They're made from all natural ingredients. They have a lot. Speaking of which, have you seen the crab? It was scampering around over there just now, but I don't know where it went. So you can tell. My suspicion is less towards the crab and more directed to its unrevealed owner. A ley line effluence of this magnitude occurred without any warning. Someone probably disrupted the natural flow of the ley lines. คือตอนตู้ 3.0 เนี่ยพี่ติ๊กเราเนี่ยเป็นมีตู้ของตัวเอง และหลังจาก 3.1 มาพี่ติ๊กจะไปอยู่ในตู้ถาวรแล้วก็มีโอกาสที่จะหลุดเรทได้พี่ติ๊กมาไปอยู่ในแก๊งหลุดเรทหมดแล้ว Until we fully understand the situation, take extra caution. The academia has banned mechanical life form research for years, so the origin of these creatures is very suspect. พี่ติ๊กเป็นตัวแรกเลยนะที่ว่าไม่เป็นตัวละครลิมิเต็ดอะแบบมาอยู่พอหมดตู้ของตัวเองแล้วไปอยู่ในตู้ถาวรเลย Topics related to mechanical life forms were popular in the Spontama for a time. Some of my juniors had also thrown themselves into such research. They proposed an intriguing idea. Use our knowledge to create a new and practical life form that could help humanity conquer nature. However, no matter which modules or parts are installed, a machine is innately a construct that receives and executes commands. In their pursuit to discover the differences between mechanical and biological life forms, zealous researchers performed unregulated vivisections and other absurdly cruel experiments on animals. The irony is that the researchers became even more impetuous afterward. That's a difficult question to answer. I'm interested in the topic of mechanical life, but I don't like the researchers' attitudes. It's just my personal opinion. My ancestors and the Veluca Shuna of the desert coexisted together and supported one another. The bloodline of my people was born from this symbiotic relationship. So to me, all life is important. To understand life, you must first respect it. Life is not an expendable commodity, and knowledge should not be wielded like a scepter. These are the points of contention I have with some researchers, and why I left the academia. ก็ไทยลีเลยไม่ชอบนักวิจัยนักวิชาการจากสถาบัน By placing yourself above other life forms, what kind of results do you expect to get from researching pure life with impure intentions? Really? Well, I'm glad to hear it. Coffee? Did you prepare this for us? เฮ้ยหุ่นยนต์ทำกาแฟได้ด้วย ทำไมเรานึกถึงไอ้ตู้กาแฟจังวะเตาบินสวัสดีค่ะรับเครื่องดื่มมาเลยดีค่ะ ไม่ใช่ละสวัสดีครับผม All right. Seeing that you're working so hard to help out, I'll give you another part. You're not planning on using it. สวัสดีครับ Many ผ of ม your own parts are critically degraded, and you're running low on power.
ก็เป็นโควิดมาอาทิตย์หนึ่งเต็มๆแล้ว ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะนะ ตอนแรกนี่คือแบบเจ็บคอบ้างแล้วก็แบบพูดแทบจะไม่ได้เลย แล้วก็ ตอนนี้น่าจะเหลือแต่แบบน้ำมูกกับเสลดในคอเยอะอยู่ ก็ผมคิดว่าอีกสัก2-3 วันน่าจะหายแหละ ก็เดี๋ยวอีกสัก2 วันก็ตรวจอีกทีครับ All right. Suit yourself. Oh, and thanks for the coffee, but I'm about to go to sleep. Leave it with her. The night watch is yours. Stay safe. จริงๆอาบิสผมยังไม่ได้ลงเลย เพราะว่าผมกลัวว่ามันไม่นับเควส BP ย้อนหลังไง ก็เลยแบบไว้รอแพท 3.2 อัพก่อนค่อยลงอาบิสเนี่ยจะได้ทำเควสที่ว่าเก็บ9 ดาวของอาบิสอะเพราะเคยลงอาบิสไปแล้วแบบว่าก่อนที่ BP จะมาแล้วก็มันไม่นับย้อนหลังกลายว่าจะเก็บเควส BP นั่นได้ต้องไปรอครึ่งเดือนหลังเลย Really? You're not mad? Don't worry. Paimon will be sure to stay awake next time. Good morning, Traveler and Paimon. Quick question. Do you... me too. The farther in we go, the closer we get to the source of the ley line effluence. We'll be heading out earlier today. I'll take down the tent. Is there something we can do? Extinguish our fire so we don't set the entire forest aflame. ช่วงนี้ก็ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยกันนะอันนี้ก็ตัวเองก็เกือบกำลังจะหายจากโควิดแล้วที่บ้านก็มีคนเป็นโควิดอีกก็งานยุ่งเลย Also, retrieve the pest repelling devices from last night. We don't want to affect the ecosystem here. Got it. Paimon will take care of the fire. ก็จะพยายามดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้ละ All right. Let's meet back here later. แต่วันนี้รู้สึกมันคอแห้งหน่อยแล้วก็เสียงแหบด้วยต้องกินน้ำเยอะหน่อย แต่ก็กินยาไปแล้วเนี่ยก็คิดว่าหลังจากที่ผมทำเควสนี้เสร็จก็ว่าจะนอนแล้วเริ่มไม่ไหวเก็บอุปกรณ์ไล่แมลงAll right. It's about time to head out. As we go further in, we may encounter more berserk machines. The effects of the ley lines will also increase. If you're struggling, it would be wise to avoid conflict. Try to conserve as much energy as possible until we reach the source of the contamination. เราก็รอเปิดตู้ไทนารีจะไม่สิเปิดตู้นาฮิดะใจจะขาดละ As เรา I มั่นใจว่า thought, ไม่เกิน30 โลออก the แน่นอน closer we get to the contamination source, the more mechanical monsters that appear. Cascade. หัวใจจักรกลชื่อเควสไปไหนวะเนี่ยลงไปในถ้ำอีกเหรอ It stopped here. Upon closer inspection, the plants here are really different. Ley line energies are also stronger here. This may be the place we've been looking for. โอ้ได้ถ้วยให้ไรเดนสักทีฮะ Ready yourselves. We're going in. ดีใจด้วยฮะ ไหนขอดูสิ เป็นไงเลย
ถ้วย ATK 1 2 3 4เทียร์กลางมั้ง5 6 7โอเคเลยเนี่ยฟาวเวเนสแลนด์68สวยหมดเลยสแตทเนี่ยเกือบ1 ต่อ 2เลยเทลแล้วเกือบ70 ต่อ 140มีชิ้นนี้ที่แม่งลงพลังป้องกันเยอะไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ชิ้นหนึ่งมันต้องลงคีย์เลทจริงๆนะชิ้นนี้มันเดือดมากเดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32ประมาณ32และ45ใช้ได้แล้วเนี่ยโอ้ดันนี้เราได้เล่นไปทางดันนี้เปล่าวะหานาฬิกาเปลี่ยนใหม่เพราะไม่มีอัตราคีติดแต่นาฬิกาที่ใส่มันก็เสียอยู่มันก็สวยนะเอาคีเลท70ขึ้นใช่ไหม There's a ton of mechanical monsters here. We made this place their lair. Looks like there's no way to sneak by. Let's take care of them quickly. Keep up. ตัวละครลองเล่นมันอยู่ปุ่ม5แล้วไม่ถนัดเลยแทนนาฬิใส่แล้วผมโลภ ใส่ประจำตัวซะด้วยตัวละครในเนื้อเรื่องแม่งชอบใส่สีโนเบสทุกทีเลยวะสีโนเบส43 ชำนาญธาตุแค่100 เดียวคีเลทโคตรล้นมันไม่บาลานซ์เลยถ้าคีเลท100คีดาเมจ200ยังว่าไปอย่างคีดาเมจอย่างยับอะใช้พี่ติ๊กเรา What is this? Leyline energy is spilling out from here. This device, it's extracting energy from the ley lines without end. Who in the world would do this without considering the consequences? The ley lines won't be able to repair themselves if their flow is perpetually disrupted like this. That's terrible. We have to stop it. Let Paimon see. Standing here is equivalent to being directly showered in ley line energy, which may cause irreversible damage to your body. Take Paimon and get out of here. I'll see if I can find a way to turn this thing off. But you're also vulnerable to the ley lines, right? We're staying. We can't leave you here by yourself. Then let's look for it together. If there is no control unit here, then there must be a trapdoor somewhere. หุ่นนี่แม่งฉลาดจริง You know where it is? Hey, wait for us! หุ่นนี่มีประโยชน์กว่าไฟมอน โอ้มีกล่องอยู่ตรงนี้ What's this? It'll only show up if you step on it? Be careful and watch your step.
His body is cold. เคยดูจริงๆก็เห็นสปอยมาคร่าวๆแล้วนะอุตส่าห์หลบสปอยมาเพื่อมาเล่นเนื้อเรื่องนี้ดีพอเลย It's emaciated, and his eyes are sunken, likely from chronic malnourishment and stress. พอแห้งเหลือแต่กระดูกจริง He ดิ collapsed and ทำไมเราเหมือน never ว่า got มัน back ปกติ up. จะว่า What exactly happened here? Almost forgot about you. Here, this is the last one. What is it doing? I'm not sure. Judging by this room's layout, this place was a laboratory. We should find a repository of research documents if we keep going. สรุปว่าเขาตายแล้วก็จิตสำนึกไปอยู่ในหุ่นยนต์บอกว่า The file room will definitely give us some clues, so let's go take a look. หรือว่าเขากำลังแบบอยู่ในโลกแบบคล้ายๆซอสอาร์ตออนไลน์ อะไรประมาณนี้พอเมตาเวิร์สไม่ใช่ละหรือ VR Chat วะ อยู่ในนั้นแล้วก็ล็อกอินออกมาไม่ได้ Wow! It's huge in here! This place is a natural hiding spot with how hidden it is. The pipes continue further. พูดถึงเมตาเวิร์สแล้วอย่าไปนึกถึงมันเลย จริง Did you two find anything? There are a lot of lab notes, but it would take way too long to read through them all. I found a tape recording used for an experiment, and based on its serial number, it's from 2 years ago. ๆ เทปบันทึกการทดลอง Tape recording? Yes, the Spontama created a device that visually records experiments and consolidates the final production into a tape. ปวดตัวสุดๆเลยขับรถทั้งวันหาของใส่คอม However, these devices are expensive to make and aren't entirely stable. That's why they are only used in some laboratories and do... Come on, let's watch it. Hold on, let me figure out how to play the tape. There. Ah, okay, this should do it. พูดถึงเทปแล้วเนี่ยแม่งคลาสสิกเลย แล้วพอหมดยุคเทปก็เป็นยุคซีดี แล้วเดี๋ยวนี้ก็แบบเป็นดิจิตอลไปหมดแล้วมั้ง เครื่องโปรเจกต์ Kakata? Seriously, I look away for 1 second and you're gone? ชื่อคาคาต้าวะหุ่น There you are. Look here. This is our new home. I, Abatui, will unleash my talents here and amaze those ancient fossils at the Academia. Oh, you're also quite happy. Kakata, do you know what we're about to do? คุยรู้เรื่องด้วยวะ Yes, I thought not. Listen up, Kakata. I'm going to make a mechanical life form that can be mass-produced. The technology will be unlike anything else that exists. I'll use mechanical organs, and electric currents will course through them like blood. A steel-cast heart that will beat forever, and a brain of myriad components that can think like mine. Inspiration from the ruins and the research that the Academia had banned. I hope everything can start anew from this place. ใส่แว่นนี้แบบ มันดู แบบยังไงดีวะ สตรีมพังหน้าดูอะ When you can understand our language and live among us, you will no longer be a boring machine, but a truly living being. It's fine. You will understand. One day, you will understand me. เทปบันทึกจบลงเท่านี้ Karkata is the mechanical crab, right? And that researcher named Abatui said he wanted to prove something to the Academia? การวิจัยที่ถูกสั่ง I ห้าม remember now. I had a junior researcher named Abatui. He was expelled from the Academia for researching mechanical life forms. ถูกไล่ออกจากสถาบันเพราะวิจัยเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตจากกล Junior researcher? อ้าวเป็นรุ่นน้องแทนนารี Yeah? Well, what's wrong? Nothing. Paimon was just wondering, doesn't Abatui look older than you? He is, but academic progression isn't tied to age. I finished my studies a while ago, so subsequent students generally considered me as their senior. Oh. Of course,
Age can be an issue. For a while, people always dragged me into pictures. I felt like some kind of animal on display. That isn't important. Let's go and see if we can find other tape recordings. แอบเศร้าอยู่ทีเนี้ยแสดงว่าเจ้าของตาย และหุ่นก็พามานี่ Look! Paimon found another tape! A date is written on it. Let Paimon see. It's from a half a year ago! That's quite the time gap. I wonder what happened in between. It's rare that you malfunction because of an operational error. Seems that making coffee is still somewhat difficult for you. Or is there an issue with my set parameters? สอนให้หุ่นมันต้มกาแฟ กาแฟเต่าบินรุ่นแรกเปล่าวะ ไม่ใช่ละ All right, there you go. Water entered the chela and caused it to short circuit, so it couldn't receive signals from the ganglion. Look at me, talking to you like this. You can't understand me anyway, can you? It's fine. I swapped in some new parts, so you should be all right now. Try moving around. Everything in working order? Be more careful next time. We're tight on money right now, so we don't have a lot of parts or power to spare. I'm glad. Karkata, did you know? Yesterday, I dreamed that you could talk. Aren't the bunch at the academia always saying things like, mechanical intelligence is just an extension of statistics? They were blown away when they saw us talking with each other. อยากให้หุ่นพูดได้วะ Too bad it was just a dream. Forget holding a conversation with me. You're so simple that you probably wouldn't even notice if I died. Never mind. I should probably be worrying about next month's power. เทปจบแล้ว After Abatui left the academia, everyone lost contact with him. I thought he was so despondent that he gave up on researching mechanical life forms. Instead, he had holed up here and continued his experiments. ก็ทดลองอยู่นี่ตลอด Paimon doesn't feel like he's a bad person. He even changed out Karkata's broken parts. Let's keep looking around. แอบเศร้าอยู่นั่นแหละ Following the serial numbers, the next recording should be here. The writing is sloppy. Perhaps his state of mind had changed. There's also an undated tape in the wrong spot. Doesn't seem like Abatui put it there. Maybe Karkata helped him with sorting. It's hard to say. These are the last 2 tape recordings. Let's เรามาดูย้อนอดีต Sorry, Karkata. I was just thinking about something. Today might become a special day. In my recent experiments, I successfully gave you a living being's instincts. When you're low on power, or if one of your parts is damaged, you will prioritize your survival command and proactively recharge or replace your parts. พลังงานไม่พอหรือชิ้นส่วนได้รับความเสียหายพวกแกจะยึดถือคำสั่ง การเอาตัวรอดเป็นหลักได้จัดการฟื้นฟูพลังงานและสับเปลี่ยนชิ้นส่วนด้วยตัวเองที่มันไปปล้นชิ้นส่วนเลยป่านนี้จากชาวบ้านเนี่ย คือจะมาฟื้นฟูให้ตัวเองไงเลย That is a very dangerous thing. And today, I did something even more dangerous. I've officially activated the 3rd generation ley line extractor. The ley lines will serve as our power source from now on. Conducting research on mechanical life forms requires a large amount of power. Even if I scrimped and saved, the more I have wouldn't last for long. I'm also getting tired, Karkata. I don't know what's driving me to continue with this research anymore. They say that even if it simulates the operation of a living creature's organs, a machine is still an ice-cold tool. I want to prove them wrong. I want to turn you into a living, breathing, and talking being.
อยากให้เครื่องจักรแบบฟังแล้วก็พูดและฟังรู้เรื่อง I'm not talking about anything cheerful, Karkata. Modules for language, emotion, and movement. I've been working my absolute hardest to augment and refine your functionalities, but I've never seen an effective response. You are my finest success, but even you can't understand me. All you can do is execute limited responses based on preset commands or keywords. Karkata, I wish you could speak to me, even just once. Yes, you cannot understand me. So it is what it is. In a few days, I'll sell the failed ley line extractor for some more and continue my experiments. This is new. If I place another 2 control modules here to simulate the brain's thalamus... of course my heart decides to act up now. Why did I cut medication from our expenses? Karkata, come help me. อ๋อเอาเงินไม่ควรไปประหยัดเงินกับค่ายาจริงๆ โอ้ไม่มีเงินซื้อยาจะรักษาตัวเองเอาไปทดลองอย่างนี้ต่อเรื่อย Strange. I feel weak. Oh no, I have to shut down the extractor. Shut it off. If we let them recharge indefinitely, they'll go out of control. Right. I never input a command to shut down the extractor, so you don't understand what I'm saying. In the end, it's just like the academia said. Mechanical life forms only bring danger. I'm sorry, Karkata. ๆ แอบเศร้าเลยเนี่ย In the end, I still wasn't able to turn you into a true. สรุปว่าเจ้าของตาย I see. So the ley line effluence was an accident. After Abatui's unexpected death, the mechanical monsters were driven by their instincts and continuously drew out power from the ley line extractor. This eventually resulted in severe damage to the ley lines. ก็เสียชีวิตอย่างกระทันหันส่วนพวกมอนสเตอร์จากกลก็ยังคงรับพลังงานจากเครื่องสกัดกระแสพลังงานตามสัญชาตญาณอย่างต่อเนื่องจนสร้างความเสียหายร้ายแรงให้กับกระแสพลัง Paimon understands. Then why didn't Karkata go haywire like the other machines? Because Karkata is different from the other machines. คาคาต้าก็ไม่เหมือนกับไอ้หุ่นตัวอื่น Structures similar to living organisms, the ability to cry and laugh, and capacity for independent thought. To Abatui, only a machine with these features could be considered a mechanical life form. Perhaps only by building such a machine could he have the academia acknowledge his protracted research. But if he had slowed down and saw Karkata as a friend instead of an experimental product, he would have noticed. ถ้ามองคาคาต้าเป็นเพื่อนมากกว่าผลการทดลอง Karkata can't speak. And yet it cares about Abatui far more than it does about itself. เป็นห่วงเจ้าของมากกว่าตัวเอง What does that mean? You'll see in a bit. But before that, we have a more urgent task at hand. First, let's find the control unit for the ley line extractor and shut it down. แล้วก็จะทำในสิ่งที่เขาทำไม่สำเร็จ ไปเลยพี่ติ๊ก อุ้ยเชี่ยตกมาจะตกใจ More of this transparent flooring. It feels like a maze. เป็นพื้นอย่างนี้เลยวะเชี่ยใครมาได้ออกแบบดันนี้วะ เสียวตกเหมือนกันเนี่ย Below us is the final room.
The control unit is likely in เชี่ย there. The land's here. Wanna try jumping down? ให้เราโดดไปเลยวะ50 เมตร Kamisato Art. Suiyu! Billowing surge! I'll uproot you. One with the forest. Keep up. Be still. Just like you rehearsed. Fly! ไม่ถนัดเลยวะเวลาไปอยู่ไทยนั้นรีบไปอยู่มุม5เนี่ย Enshroud. Ha! Sa! I hear everything. Yeah. Cascade. This should be the control unit. Once we turn it off, the ley line extractor should also shut down. Without an external force damaging the ley lines, they should start to slowly repair themselves. Oh, but I bet you two are more worried about Karkata. Let's head back. เราน่าจะรู้เรื่องเกี่ยวกับคาคาต้าแล้วหุ่นตัวนี้มีเจ้าของแล้วมีชื่อ แล้วก็มีอารมณ์เหมือนคนทั่วไปด้วยแต่เราเดาพล็อตออกแล้วว่าสงสัยหุ่นคงแบบว่าอยากจะถูกปิดระบบไปพร้อมกับเจ้าของเพราะพอเจ้าของตายไปแล้วหุ่นก็อยากตายตามไปด้วยอะไรประมาณนี้ให้มันอยู่อย่างสงบสุขแหละ เนื้อเรื่องแอบเศร้าจริงๆเนี่ยเราต้องมาเจออะไรกันเศร้าๆแบบนี้ด้วยวะเนี่ย So, Karkata has been collecting parts because it thinks doing so will fix its owner? คาคาต้าเลยรวบรวมชิ้นส่วนมาตลอดเพราะคิดว่าการแบบนี้จะสามารถซ่อมแซมเจ้านายตัวเองได้ Karkata is unable to understand the concept of death. คาคาต้าไม่มีทางเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าความตาย However, it probably remembers when Abatui replaced its parts when it malfunctioned, and how that restored it to an operational state. ครั้งหนึ่งตัวมันก็เคยเกิดการขัดข้องและตอนนั้นเนี่ยอาบาตวยเนี่ยก็ช่วยเปลี่ยนชิ้นส่วนให้แล้วกลับมาเป็นปกติได้สำเร็จ It's true that Karkata isn't able to think or understand many topics, but it is like a small child that imitates what adults do. So that's why it kept stealing mechanical parts. But it can't repair its owner, no matter how hard it tries. มันเลยขโมยชิ้นส่วนกลไกมาตลอด Yes, but the important thing is that it formed the thought of wanting to repair Abatui. อยากจะซ่อมอาบาตวยให้หายดี No one knows how this thought came to be, but it has even suppressed the instincts that Abatui had installed.
If it really is as we've predicted, this research truly will make waves in the academia. It might have been possible to achieve this with ancient technology, but no one has been able to do the same with modern tools. Karkata? Karkata? Can you hear Paimon? Tainari says you're awesome! It reached its limit. It hasn't recharged this entire time, nor has it replaced its severely damaged parts. ตลอดเวลานี้มันไม่ได้ชาร์จพลังงานเลยแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนชิ้นส่วนที่เสียหายให้โดยตัวเอง It's a miracle that it managed to hang on for so long. I'm going to confirm that the ley line extractor has shut down. Come with me. Let them be alone for a while. ให้เขาไปอย่างสงบเลยนะคือแบบอุตส่าห์หลบสปอยมาตลอดเนี่ยโอ้โหน้ำตาไหลเลยในเรื่องไทยนันนี้เนี่ยดีจริงหุ่นยนต์กับเจ้าของไปพร้อมกันเลย The ley line extractor has ceased operations. Traces of ley line energy are still in the atmosphere, but the effluence's source has been stopped. Moving on, those affected by the ley lines need immediate care. We'll put up an announcement on the bulletin board about the dangers of entering the contaminated region, and for symptomatic individuals to find Kale. According to the academia's policies, we need to bring everything back. ตามกฎของสถาบันแล้วต้องนำพวกมันกลับไปด้วย Research materials related to mechanical life forms will be destroyed, and Karkata will be disassembled and sealed away. วัสดุที่ใช้การวิจัยเกี่ยวกับสิ่งที่มีชีวิตจะถูกทำลายทั้งหมดส่วนการคาตาจะถูกแยกชิ้นส่วนและผิด What the heck? You two should return first. I'll take care of things here. Although we've stopped the source of the effluence, the ley line energy in the air exceeds normal values. Your bodies won't be able to hold up if you continue to stay here. But... Listen, the traveler hasn't rested very well, right? Also, it'll take some time to pack up all the research documents. You're not familiar with this research after all, so tell the Adventurers Guild that the incident has been resolved, and then get some sleep. We can discuss matters tomorrow. Oh, and don't talk about Abatui. The fewer that know about mechanical life form research, the better. Alright. Then... let's go back to Catherine. เศร้าเลย แล้วก็จบเควสสรุปว่ารู้สึกชอบเนื้อเรื่องไทยเควสไทยนารีจริงว่ะเดี๋ยวของไซโนกับนีโรนี่เดี๋ยวค่อยมาทำทีหลังก็ได้มั้งเพราะเดี๋ยวมีคิวจะต้องไปทำเนื้อเรื่องหลักของแพท 3.2 ก่อนอะแล้วก็ไหนจะเควสเนื้อเรื่องนาฮีดาอีกอาจจะโดนนาฮีดารัดคิวไปยาวๆเนี่ยAnyway, so the contaminated region turned out to be a ley line effluence deep in the... I see. Thank you for your hard work. Once the excess ley line energy dissipates from the air, we should be able to make an announcement for residents to resume their normal activities. This is the stipulated reward. Please accept it. Is Karkata going to be sent back to the academia? It's already damaged, but Paimon feels sad thinking about it getting disassembled. Oh, then how about we find Tainari tomorrow and ask him not to do that? Paimon really wants to go right now, but Tainari said that we would discuss matters tomorrow. We'll probably make him mad if we go now, huh? Alright then, we'll find Tainari tomorrow and tell him not to disassemble Karkata. ก็ไม่อยากให้แยกชิ้นส่วนคาคาตาอยากให้คาคาตามาอยู่กับเจ้าของตลอดไปจริงๆนะแบบว่าไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้วอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นเราก็ไม่อยากให้ไปยุ่งกับมันเลยปล่อยไว้เป็นอนุสรณ์สถานนะว่าหุ่นยนต์ที่รักเจ้านายมันเป็นยังไงอะไรทำนองนั้นแหละมั้ง
ให้อยู่ไปอย่างนั้นแหละอย่าเอาชิ้นส่วนไปวิจัยเลยให้เขาอยู่กับเจ้าของไปแล้วดีแล้ว I have to start. How are you feeling? Sleep well? When I informed them of my plans today. We should go find Tainari. How do you think we should ask him? ดี๋ยวไปห้องน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวมาEverything's in place and they've taken the bait. Yes. Now to start reeling them in. I have to stifle a smile every time I remember the look on my retainers' faces when I informed them of my plans today. Panic-stricken, but unable to muster the courage to say anything in opposition. Yes, this was a fine idea. Ah. 'I'm sure I've forgotten something. Not to worry, I'll simply send someone to fetch it. As soon as I remember what it was. Ah. โอเคมาฮะโทษทีเมื่อกี้ไปห้องน้ำก็ใกล้จบแล้วมั้งKeep your voice down. The lilac daphne, a daphne of the genus Thameliaceae, has a strong anticonvulsant effect, can be made into an anesthetic powder,
Extrapolating from these two datasets, it would be particularly potent against Piscine species. Hey, make sure you're getting all this down. Karkata? อ้าวคาคาตามีชีวิตอยู่อีก Oh, I thought I told you all to keep your voices low. Plants aren't afraid of noise, but your shouting is making my ears ring. You didn't disassemble Karkata? Why would I do that? จับมันแยกชิ้นส่วนไปทำไมกัน But Paimon thought you said, according to the Academia's policies. So that's why you two barged in like barbarians at this hour. What I meant was, according to the Academia's policies, all products of research must be destroyed. That's why we can't let the Academia discover that place. Anyway, the first thing I did was repair Karkata. During my time at the Academia, I took an elective course at the Spontama. Who knew it would prove useful one day? สรุปว่าคาคาตาได้นายใหม่แล้วมั้งเนี่ย ได้ไทนารีมาเป็นเจ้านายใหม่ We then buried Aw. Abatui together. After organizing the research materials, I kept some as a souvenir. Most of it was burned to hide the evidence. หลังจากนั้นฉันกับมันก็ช่วยกันฝังร่างของอาบาทวย ส่วนพวกวัสดุการทดลองเหล่านั้นฉันก็จัดการแล้วล่ะ ส่วนหนึ่งเอากลับมาด้วยเพื่อเป็นของที่ระลึกแล้วก็เผาส่วนใหญ่ที่เหลือและฝังดินไว้เพื่อทำลายหลักฐาน I'm not with the Academia. So what do their policies have to do with me? On the other hand, I am the forest watcher of the Avidya forest. I have a duty to protect all life in the forest. ฉันไม่ใช่คนของทางสถาบันซะหน่อยกฎอะไรพวกนั้นเกี่ยวกันไปกับฉันด้วยล่ะกับการซะอีกตอนนี้ฉันคือหัวหน้าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าฉันมีเจ้าหน้าที่ต้องปกป้องสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในป่า All life brought forth in this world has meaning, and Karkata is no exception. If it exists, then it shouldn't be carelessly abandoned or destroyed. นึกว่าจะแบบจะให้ตายไปพร้อมกับเจ้าของแล้ว That's great! Wait, you just said life form. You recognize Karkata as a true living being now? The possibility exists, is all. It's hard to explain Karkata's efforts to repair Abatui. Abatui only left behind a small portion of his research. Who knows how many commands he installed? Maybe a conflict between all those commands resulted in this sort of behavior. From a more rigorous perspective, it is impossible to conclude that Karkata is a real life form. But the possibility exists. By the way, I'm not interested in continuing research on this subject. I'm just letting it hang out here because this place is relatively secluded. ปล่อยให้มันอยู่ที่นี่เพราะว่าที่นี่ค่อนข้างลับตา But as things stand now, it wouldn't be a bad idea to make it my research assistant. At the very least, it can record my experiments. ดูจากตอนนี้ให้มันเป็นผู้ช่วยในการทดลองก็ไม่เร็วกัน แทนในลีก็เป็นเจ้านายมันละอย่างนั้นมันสามารถใช้จัดการเรื่องบันทึกการทดลอง What ได้ do you think? คุยกับหุ่นรู้เรื่องได้วะ เย้ในที่สุดเราก็จบเควสสักทีนะ มันพูดว่าอะไรวะ น่าจะมาดูเร็วกว่านี้นะแบบว่ามันมีช่วงที่แบบ โคตรเศร้าเลยอะหุ่นมันมาเฝ้าเจ้านายที่ตายไปแล้ว I have to stifle a smile every time I remember the look on my retainers' faces when I informed them. รูปภาพที่ยังวางอยู่ข้างๆ เฮ้ย มีอย่างนี้ด้วยเฮ้ย หนึ่งในหลายภาพหมู่ไทยนันรีมักทำหน้าตาเหมือนเดิมและดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบถ่ายภาพหมู่เท่าไหร่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เพิ่งรู้ว่ามันมีอันนี้ด้วยอ่ะไทยนันรีชอบทำหน้านิ่งมากเลย แต่คนนี้ใครวะ น่ารักดี When people at the Academia included me in a group photo, they would also send me a copy.
เมื่อก่อนหลังจากที่พวกคนที่สถาบันมาขอถ่ายรูปกับฉันก็จะขอให้รูปถ่ายฉัน I have zero interest in group photos, but I also wouldn't just throw them away. I stored them all in a box. ถึงแม้ว่าฉันจะไม่สนใจในการถ่ายรูปแต่ก็ไม่เคยคิดที่จะโยนมันทิ้งไปแล้วหากล่องเก็บมันไว้ After coming back yesterday, I looked through them and found one with Abatui. I gave it to Karkata, and it seemed happy. That's good enough. เจอภาพถ่ายในสมัยก่อนของอาบาทวยก็เลยเอามาให้คาคาตาซึ่งมันเองก็ดูเหมือนจะรู้สึกดีใจหุ่นมันมีชีวิตเรียกความรู้สึกด้วยเอาละจบเควสไปด้วยดีตู้ก็ออกไปแล้วอบิสค่อยลงตอน 3.2 มาแล้วกันนะตอนนี้เราดอกไปประมาณ54โลอบิสก็น่าจะได้ประมาณอีก4โล59แล้วก็เดี๋ยวเพชรมันรีตี3อีกแล้วก็ไม่รู้ว่าเปิดเซิร์ฟมามันจะแจกอีกเท่าไหร่คือจำได้ว่าทุกครั้งที่มันอัปแพทใหม่มาเนี่ยมันจะแจกเพชรไพโมเจมอยู่ผมคิดว่าผมน่าจะดองได้ประมาณ60โลแหละนะก็พอเปิดทั้งนายฮิดะและอาวุธแน่นอนเพราะผมนับไว้ตลอดแล้วว่าตัวละครผม53โลแล้วมีการันตีเนี่ยถ้าเปิดไป20โลมันก็73แล้ว75ถึง80ก็น่าจะออกแล้วตัวอาวุธก็เหมือนกันเปิดไป41แล้วแถมมีการันตีไม่ว่าจะได้ธนูโยอิมิยะหรือได้สื่อเวทของนายอิดะก็คือมีตัวละครใช้แน่นอนส่วนได้ธนูมาก็โยอิมิยะเราจะได้ไม่ต้องใช้ลัสอีกต่อไปหรือถ้าได้สื่อเวทของนายฮิดะมาเนี่ยเราก็จะได้เอาวิซิตไปให้ตัวอื่น I wonder when I'll be as tall as เพราะเหมือนว่านายฮิดะมันต้องทำชำนาญธาตุมา1,000มั้งไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยดูหลังตัวออกมาอีกทีนะแต่ว่าผมก็จะไม่ลังเลที่จะกดตัวละครแน่นอนนะเอาเป็นว่าคือตอนนี้ผมก็กินยาไปแล้วไงแล้วก็ง่วงๆอยู่ก็ไว้เจอกันใหม่นะไว้เจอกันหลังอัพแพท 3.2 ก็ฝันดีไลฟ์หน้าจะมาเปิดตู้นาฮิดะเนี่ย Everything's in place and they've taken the bait. Yes. Now to start reeling them in.